Halo, assalamualaikum guys. Kita kembali lagi mancing. Kita mancing di empang aja ya. Baru ketemu nih spotnya. Nyusul kawan. Ini daerah lokasi sekarang guys. Saiga. Oke guys, Gabus. Banjir predator doi. kita dapat predator ikan gabus Mantul. mantul mujit guys. Lila teuing. Tuh. Mujit. Oke, bungkus doi, bungkus. Bungkus. Pakai gorengan bos. Udah gak mau makan guys. Panas. Aduh, riba. Ini di sini cuman nggak boleh bos. Kalau boleh di sini nih mantap nih. Pisang guys. Kadilan mentas. Ini kan ada daun kacang bos. Doi ngalah daun kacang setik doi. Ngalah tahu wes. Ih, Daun kacang mana? eta daun kacang eta. Emang ngarana Ala we. nak Heeh. daun kacang atuh. Eta daun kacang eta. Gitu. Heeh.
Oh iya lain. Oke guys, spot baru di sini. Oke. Oke guys. Sini guys. Tadi tas sampah ya. Oke guys, sepi guys, lihat udah mulai hitam nih yang mancing. Oke guys, yang mancing udah mulai stres ini. Ikannya belum ada yang nyorang tuh guys. Tuh, kumpulnya masih anteng. Hah? Ini dulu tik bang. Kau habis. Ini dia pemilik akun. Area pesawahan. Babon guys. Mantap guys, babon gede banget. Babon guys, babon. Mantap, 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 mantap. Betrik. Betrik kan dulu. Sekarang mau betrik guys. Can doi, can ngait doi. Di rumah sih ya. Bro. Baru tadi jadi lumayan. Kemana? Aku kumpul ke babon lagi. Buset deh. Nol tempuk. Oke guys. Guys. Kumpulan dulu. Babon lagi guys. Lihat ini. Banget. Guys, lihat Guys. Babon guys. Lumayan spotnya guys. guys.
Ini kayaknya nggak gulung, kudu digulung. Tuh. Wih. Mari guys. Tepat jiwa heuy. Ke bawah guys. Tuh, yang putih. Tuh guys, korangan guys. Makasih guys, nyangkut guys. Tuh, nol kudu pakai daun kacang, nol. Supan. Nasi lo bata dia. Wisilin. Angkat lagi. Angkat lagi. Oke, nyobek, kita nyobek kok. Ah, aing kudu disampeurkeun jeung kau ya. Kita nyobek kok. Duh, ya tau. Gue boleh harus banget. Mantap kan. Ya, bisa. Babon mana? Seret. Babon nah. Wih, gabus teman. Dinya gabus. Untung pindah ka dieu nya Babon mayo. Wah, gabus. Kembar guys. Kembar Gabus, guys. guys. Aduh. Ay, mana apa yuk tuh? Ini predatornya guys. Cus. Babon lagi gabus deh. Iya meren. Mencit kebo. Oh, obeseh kan? Baik langsung kapan? Lah dingin wae sih. Cobek. Susah jalan guys. Nah iya ya. Hah? Sungai. Ini sungai. Aduh, ini nyolokan gini. Ini sungai Cibeet. Bener ya. Enggak.
Ini guys hasilnya. Tadi kameranya mati, lobet, jadi nggak kerekam semua. Oke teman-teman, dilanjut lain hari. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa like, komen, dan bantu subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.